Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутском валтӥсез бордысен. Кужмо тӧл туннэ шаерысь 30 пала гуртъёсты дыкужымтэк кельтӥз, ваньмаз сямен ёросъёсын писпуосты погыръяз. Выльдӥськиз Удмуртилэн данъян пулэз. Отчы пыртэм улосчиосмес но коллективъёсты туннэ тӧролэн резиденцияз данъязы. Пенсие потон азьын дун тырытэк дышетскы. Таӵе луонлык кылдытэмын «Старшее поколение» федерал программая. Уз тырмы шуныт мӧнямез, вешамез, ӟыгыртэмез. Арнянуналэ Брангуртын Наталья апаез берпуметӥ сюресаз келязы. Туннэ Удмуртиын кужмо тӧласькемен кӧня ке ёросъёсын электроизъёс чигиськылӥзы. Тылтэк кылизы Вавож, Сюмси, Дэри, Як-Бодья, Камбарка, Юкаменск, Можга, Балезино но Кез ёросъёсысь 30-лэсь трос гуртъёс. Со сярысь Удмуртэнерголэн пресс-службаез ивортэ. Авариез тупатон борды нимаз техника но бригадаос кыскемын. Энергетикъёс чакласькыны куро: чигиськем электроизъёс доры матэ кариськыны уг яра. Лэземын ӧвӧл писпуос, реклама щитъёс но корка липетъёс улын сылыны, отчы матэ автомашинаосты пуктылыны. Тӧлэн сэрен писпуос пограм сярысь мерлыко вотэсъёсын ивортонъёс шаермылэн пӧртэм интыосысьтыз вуо. Ижкарын кӧня ке интыосын писпуос усьылэмын. Куазь но воштӥськоз та арняе. Термометръёс нуназезэ но ноль яке солэсь улӥын возьматыны кутскозы. Кынтылыны ӵуказе ик кутскоз. Чакласьконо йӧвалеглэсь. ГИБДД вазиське питранъёссэс воштымтэ водительёслы. Инспекторъёс пусъё: гужемлы чаклам резина 5 градус шуныт дыръя ик сюрес борды умой уг кырмиськы. Азьланьтӥське элькун бюджетэз кылдытон. Удмуртилы вуоно арын 90 миллиард манет кулэ луоз. Та сярысь вераз коньдон ужпумъёсъя элькун министр. Станислав Евдокимов пусйиз, тужгес ӧжытсэ 71 миллиард кулэ. Со уксё нырысь ик быдэстоно ужъёслы кутӥськоз. Мерлыко ужпумъёсты, йӧскалык проектъёсты быдэсъяны но федерал бюджетысь висъям коньдон вӧзы асьмелэсьсэ ватсаны. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов пусйиз, бюджет оскытӥсь гинэ ӧвӧл, зэмос луыны кулэ. Соин ик со бордын Кун Кенешысь комиссиосын но муниципал кылдытэтъёсын котькуд ужпумъя ужано. 2020-тӥ, 21-тӥ аръёсы шӧдскымон коньдон висъяськоз газ кысконлы, сюресъёсты лэсьтон-выльдонлы, озьы ик школа автобусъёс басьтыны. Нимысьтыз саклык трос пинал будэтӥсь семьяослы но. Туэ соослы юрттон вылысь бюджетысь 450 миллион манет висъямын. Та сярысь Элькун тӧро «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз вераз. Ӵошатоно ке, 2017-тӥ арын 300 миллион манет висъямын вал. Озьы ик тӧро оскытӥз: вуоно арын трос нылпиё семьяослы музъем коммуникациосын сётӥськоз ини. Отчы корка пуктытозь музъем кесэг арендаын луоз. Ватсалом на, Удмуртиын туннэ 22 сюрс пала трос нылпи будэтӥсь семьяос, со пӧлысь 17 сюрслэсь тросэз пичи табышен улӥсьёс. Удмуртилэн данъян пулэз выльдӥськиз. Арлы быдэ сое вошто шаермылэн кунлык басьтон нуналэз азьын. Ар ӵоже отысь адӟыны луоз 50 улосчиосмылэсь но 13 коллективъёслэсь туспуктэмъёссэс. Ӟеч сямлы пыӵам ужрад арлы быдэ устоосыз пӧлысь устооссэ кун приёме люка. Котькудзы сое улосчиосмы ас тыршеменызы возьматӥзы. Озьы гинэ луоно ӝужыт гурезьёсты но вормыны. Можга ёросысь Держава гурт эштосын туэ 35 центнер ю-тысь люказы. Табере соос лымшор улосъёсысь гурт удысын тыршисьёсын но вожвылъяськыны быгато ини. Толэзь чабеез, озимой чабеез басьтыны быгатӥм третий класс. Солэн качествоез сыӵе, что можно сравнивать чернозёмный зона, тани Воронежский, Курский областьын сыӵе чабей. Милям со по качеству сыӵе луиз. Туннэ ик ӟечкылазы Удмуртилэсь кун премиезлэсь лауреатъёссэ но. Соос 26 кузя. Искусство, литература но дышетон удысъя кун премилэн лауреатъёсыз луизы йӧскалык библиотекаын ужасьёс но. Коллективез сӥлы каризы йӧскалык электрон библиотекаез кылдытэмзы понна. Туннэ нуналлы отчы пыремын 40 сюрслэсь ятыр шаертодонъя но йӧскалык литературая изданиос. Милям коллективмы, кудӥз, кызьы Владыкин Владимир шуэ, посмели сметь, озьы потӥмы асьмеос вераны, что ми, учке ай, ми ма карыны быгатӥськомы, чтобы удмурт калык, Удмуртиын улӥсь вообще калыкъёс мед образованноесь луозы, мед тодозы, валалозы, ма, кыӵе асьмелэн духовной, творческой наследиемы вань. Именно вы находитесь в авангарде славных дел и свершений. На вас мы будем опираться и равняться, создавая новую Удмуртию, регион не только с великим прошлым, но и с грандиозным будущим. Будущим, которого достойны вы и все следующие поколения. Кайта ини, асьмеос Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэз пусъём. Туннэ ужрад кутскон сётӥз сӥё-дано юбилеез сӥлы каронлы. Валентина Русаева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Уз тырмы шуныт мынямез, котькудзэ аслэсьтыз пиналзэ сямен вешамез, ӟыгыртэмез. Арнянуналэ Брангуртын Наталья апаез, Наталья Яковлевна Пугачёваез, берпуметӥ сюресаз келязы. Аресэз но вал ни, висемез сярысь но кылӥськиз. Озьы ке но, Наталья апайлэн улонысь кошкемез сярысь ивор туж тросэзлы шӧдтэк шорысь луиз. Уноез дась ӧй вал на соин пыраклы люкиськыны. Сямызъя со туж лякыт со, Алюк, шуэ вал, Алюк. Удмуртъёслэн сыӵе ик сяммы, Алюк, сэре ещё кулон адӟаз, вӧтатӥз но, Алюк, нош монэ нуны ӧдъяло ни ук. И шӧдӥ, и прак ызем ӧз лу ни, ызем ӧз лу ни, сэре тӥни озьы кылӥсько ни. Кызьы асьсэос кырӟало одӥгез шунды, шунды палаз кошкиз, шуом ини, ӧз кысы. Соин ик весяк Брангурт песянайёс сярысь ке верано, соос, кызьы шуом, стиль кылдытӥзы, что пересьмон со улон, аръёс гинэ вордско, и соос возьматӥзы, что улыны кулэ весяк кырӟаны на, ужаны на. Наталья апаен люкиськизы Брангуртысь черкын, песянайёсын пуктэм черкын. Бадӟым аресы шоры учкытэк, соос, оло, егит муртъёслы но вормонтэм ужъёс борды басьтӥськизы. Нырысь черк, бӧрысь огназы кылем арлыдоослы чаклам юрт. Быдэс дуннелы тодмо луизы капчи, шуныт, гань-гань мылкыдзылы луыса. Будучи ещё батюшкой молодым, начал служить именно с этим коллективом. Связаны у нас первые службы и пение в этом стареньком храме. Конечно, она, Наталья Яковлевна, всегда отличалась. Вот её улыбка — это маленькое солнце. Поэтому я с чувством большим сожаления, то, что она ушла. 84 года ещё можно было жить. Вот. Но ушло, закатилось маленькое солнце Удмуртии. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Очень сложно говорить, когда такие светлые люди уходят от нас. Мы пытались всё-таки, и дети в первую очередь, очень хотели, чтоб Наталья апай прожила ещё дольше, потому что и обращались к врачам, и всякие методики, которые сегодня возможны. Ну вот Всевышний так, видимо, решил, что вчера её не стало. Удмуртъёс шуо: шудо, но та улонын вань ужзэс быдэстэм адямиос вордӥськем нуналзы азьын кошко. Оло, озьы ик вань но. Наталья апайлы ӵапак туннэ 84 арес тырмысал. Таӵеез но, таӵеез но, таӵеез но бордам карисько вал. Бабушка, бабушка шуса ворсям. Котькыӵеез, мӧйыез но, пересез но шуэм сямен. Адями пӧлы висьыса уд поты ни. Гуртам нургеса ветлӥсько. Озьы но кырӟаськом вал но, созэ но кырӟанме вунэтӥсько ук ини, шуко. Тае но кырӟаськом вал но, таизэ но кырӟанме вунэтӥсько ук ини, шуко. Буре вайко озьы кырӟанъёсты. Буш луиз сотэк. Туж уз тырмы шуныт мынямез. Аслэсьтыз тужгес но яратоно пиналзэ сямен вешамез, ӟыгыртэмез. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Наталья апаез туннэ тодазы вайизы Ижевскын но. Кун филармониын Удмуртилэн вуоно арлы ужрадъёсын календарен тодматскон ортчиз. Со улсын сцена вылын Брангуртысь песянайёс кырӟазы. Кырӟанзэс соос Наталья апайлы сӥзизы. Наталья апай сярысь тодэ ваёнъёссэ вераз элькунлэн тӧроез но. Тяжело говорить, потому что от знакомства человек оставил в сердце какое-то такое много теплоты, искренности, любви, столько доброты и тепла исходило от этого человека, что хватало на всю Удмуртию. Нош туризм сярысь ке азьланьтоно, табере куно шаерамы тросгес вуыны быгатозы. Ижкар аэропортэ туннэ нырысьсэ «Боинг» пуксиз. Тодады вайтом, таӵе бадӟым самолётъёссы дорамы пуксьыны лэземын куарусён толэзьысен. Нырысетӥ шуркынмонысен «Боинг» рейсъёс лэсьтоз Москвае но Санкт-Петербурге. Транспортъя но сюрес возёсъя элькун министрлэн Алексей Горбачёвлэн верамезъя, «Боингъёс» туала самолётъёс пӧлы пыро. Соос тросгес пассажиръёсты чакламын, нош эстӥськон ӧжытгес кулэ каро. Озьы бере, билет дун но отын ичигес луыны кулэ. Но та арняе Санкт-Петербурге шаерын улӥсьёс но куноос якъёсын мынозы на. Нош шуркынмонысен ини та самолётъёс чартер рейсъёсын гинэ поталозы на. Выль кылдытэм жаг куян кык полигонъёс ужаны кутскозы вуоно арын Удмуртиын. Али кылем-мылемъёсты люкало вить объектъёсын. Со сярысь верамын вал жуг-жагез люкон но быдтонъя ужпумъёсъя кенешонын. Туннэ бадӟым юан кылдэ эм отходъёсын. Регоператоръёс соосын ужаны уг быгато. Инкуазез утёнъя элькун министерствоын валэкто: эм отходъёсты люкан но быдтон федерал катын но пусъемын ӧвӧл. Соосын ужаны быгато нимысьтыз лицензи басьтэм компаниос но асьсэос эмъюртъёс. СанПиНъя эм отходъёсты сутыны но пеньзэ гинэ полигонэ нуыны кулэ. Нош полигонъёс вуоно арысен кыклы тросгес луозы. Объектъёс ужаны кутскозы Камбаркаын но Сарапулын, бордазы ватсаськозы ини на жуг-жагез люконъя куинь станциос. Соос интыяськозы Глазовын, Уваын но Якшур-Бӧдьяын. Пенсие потон азьын дышетскы яке ӧнередъя тодон-валандэ будэты. Таӵе луонлык кылдытэмын «Старшее поколение» федерал программая. Удмуртиын туэ 500 адямиез дышетыны чакламын ке вал, но куриськонъёс трослы уногес луизы. Милям таиз экспозиционный залмы, удмурт культурая центрысьтымы. Татын али милям ужаз экспозиция «Полотенце — река жизни», ӟуч сямен ке но нимаське вал. Али милям экспозициямы луоз Лопшо Педуньлы сӥземын. Эгра ёросысь Сундур гуртысь удмурт лулчеберетъя центрын кивалтӥсь Елена Чиркова уно аръёс ӵоже ини экскурсиос ортчытэ. Нош туэ дышетскиз на. Табере солэн экскурсоводлэн дипломез вань. Озьы бере, азьланяз но котькыӵе музейын ужаны быгатоз. Со программа туж умой. Учке, кинлы ке аслаз ужез яра ке, со азинтыны быгатэ, соя ик, со профессиезъя ик дышетскыны быгатэ. Ми асьмеос дурын ӧм тыре. Туннэ тыриз центр занятости. Соиз ласянь тоже туж умой. 10 сюрс манет, мыным потэ, со ичи дун ӧвӧл. Елена Чиркова сямен, тодон-валанзэс будэтыны яке воксё выль ӧнер басьтыны быгато пенсие потыны дасяськись арлыдоос. «Старшее поколение» федерал программа туэ арысен ужаны кутскиз. Занятые граждане, они обучаются в том случае, когда работодатель заключил договор с учебным заведением на обучение этих граждан. И затем предприятие получает возмещение за это обучение. Граждане, ищущие работу на период обучения от центра занятости, получают стипендию в размере МРОТ, это 12 972. Та дышетскон арлыдоослы ужинтыязы кыльыны яке выль уж шедьтыны юрттыны кулэ. Милемды, тани мӧйыосты, шуом ини, даже со мӧйы кыл но пыртыны луоз ини. Сокем сюрес уртсы куштоно ӧвӧл на. Ӧвӧл. Тодон-валанмес кызьы ке но всё равно уже ми пыртыны быгатом. Экскурсиос ортчытъяськом бере, туж трос юанъёссы луо. Удмурт культурая но, историезъя но. Соин ик егитъёслэн пока тодэмзы сомында ӧвӧл. Вот, со шоры но учкыны кулэ дыр, малпасько, егит. Арлыдоослы дышетскыны коньдон висъяське федерал но элькун бюджетъёсысь. Туэлы элькунамы чаклам уксё ог 40 миллион манет. Та вакытлы дышетскем яке выль ӧнер басьтэм арлыдоос ӧжыт ӧвӧл, 800 пала адями ини. Борис Петров, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Нош вуоноез ужан арня вакчи луоз. Шутэтскон Россиысь калыкъёслэсь огазеяськон нуналзэс пусъёнэн герӟаськемын. Озьы кунын улӥсьёс 2-тӥысен 4-тӥ шуркынмонозь ял карозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.